Macan putih, fit Kalih Sari 47. Aduh. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Sakè' apa, Gunawan? Oh, napa dârâ? Awas, awas, awas. Parak dulu, Pak. Lengkap, kan? Lengkap, kan? Apa? Oh, nom kok jago apa? Jago sapè? Pak Muharram, betul. Potong, enjâ'. Kellar berarti ya. Ganteng, ah. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Sapa, Bro? Oh, tuh. Aduh, aduh, aduh. Cicak, Pak, soko budin, Pak. Nah, toro' kena. Ora lopot deh, pandang. Oh, dur, Wan. Foto, Ji. Awas. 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 Oh. Din sapa, deh? Puru liga sih, terus. Atanya bân pas mecce' rowa. Oh. Arapa to, Rik? Wa', wa', can ko', wa'. Berri' sakonè' ongghu bân mon ta' viral bân la pajhâ' kancana soko. Arowa dhâggi' caption-nya Madura Jawa. Kereongan yang punya apa nyamana coba, Pak? Bânnè, Pak. Ka'-bungka'an, Pak. Sengon. Sengon. Sapa? Tur. Macan putih, fit, kalau sorry, 40. Oh, duh.